Mootimma dagate fayyimma agarantanno gede injo kalaqqinori mereero mittu fayyimmate wowe owaanteeti. Fayyimmasi agarantinokki qansichi gobbate keeriranna latishshaho wo'ma beeqqooshshe assate qarramanno. Woxu anjenni xissame hakka'ma dandaannokkihura boode birra baate fayyimmate wowe miila ikkatenni hedeweelcho xisso macciishshanturo hiittenne fayyimmate uurrinsharano mare hakka'manno gede miilahonna maatesira mootimma wo'ma injo kalaqqinota duuchu buuxino yaa didandiinanni. Holate woradi umi dirimi hospitaale woradunna olluu woradda teessaanora fayyimmate wowe miillara uytanni afantanno owaantenna miillano owaantete ragaanni afidhino kaayyo la'nohunni wolehono dancha rosicho ikkanno yine hedatenni qixxeessine shinqoommo qixxaawo heedhannonkena harunsitinankera koyishshinke lowo ayirrinyinniiti. Sagaaya daraarcho gobbaaya halaalcho sisiile kareya sisiile kareya ayirradote ayirradote luumanawiyo ayirradote ayirradote luumanawiyo. Fayyimmate wowe owaante hanqaffannohu lamu dani mannaati. Umiti, buxichu buxicho ikke fayyimmate wowe owaantera baaxxe miila ikka dandaannokkihura woradu assannonsa irkonni baatooshshiweelo miila ikkanna, layinkihu kayinni dirunni sase xibbenna lemoo birra calla baaxxatenni miila ikkate harinshooti. Fayyimmate wowe miila ikkinohu umisirano ikko maatesira mittu dirira xagisi'rate owaante afi'rannoha ikkanna, xisso macciishshantusiro miiloomittete daftara amade fayyimmate uurrinshuwa mare umo ikke baatooshshiweelo kaarde fushshi'ranno. Kaarde xissamaanote xa'midhaa woyte bashsho noohenso dino yineemmota xa'mineemmo yaate. Bashsho nooe yiiha ikkiha ikkiha ikkiro kompiiterete giddo ade assine fushshineemmo. Hakkii fushshine giddo heedhuta hanse quxure uyineenna giddo loosaa baalemuyi hase haare abbe koye mazgawa woce asse tireeje massa massita raanere no yaate haadhe adhaati. Owaataanchu koo gobbaa ofolle iso ofolte agadhineenna koo ofolleenna massine kaardesi marra'neenna hakkii marra'noyisi darga haa'ne e'nanni yaate. Ena Madini Haroomo lame kumenna tonaa shoole maarote dirinniiti. Lame kumenna tonaa shoole maarote dirinniiti hanafe haroommona harummo yannara sase xibbe birra umi baatooshshira baatoommo. Hakkiichi lemuu birri kaarne yineenna hakkoyinniiti hanafe adhoommo. Kawiichira daammaayya albaanni kulate xissitannae xisdayenna xissitawo yinannae akka'ma duucha yanna keeshshe tamalaallase yaate. Tenne albaa demmo daammata arbete barra raa tsaaffe Hawaasi dagge tsaaffeennae hare intinni bero albaanni yawo xeena mediinote rayi garinni mulla akka'manni raa yadhanni bero hare intinni dokter Yohaannisira Hawaasa yaate hare wuxeete yadheeti daammahu teyo demmo ise qaxarora dokterchu la''aera daawumma massiri abbidhoottawa yineennae raa kayisseennae kulaaltete mirmara assiteennae teyo daawumma. Kuni xeenete Madini owaante afi'reemmo maate'ya ledo umo fushsheemmo woyte umi'ya akkamamoommo. Hakkii aane mittu beetti nooe isono akkamsiisoommo xeena madininni. Tenne lame kumenna tonaa shoole ontikki agani akkabaaweetina mini maate'ya xissanteennae lowo geeshsha isinni lowo birri gifabil kumi birri alee ikka horo horoonsire kaoommo xeena madinin. Xaa dammo Sayikki qaaqqo'ya Beemnet Ayyaali yinannita ise horosiiseemmara dawoommo. Sagaaya daraarcho gobbaaya halaalcho sisiile kareya sisiile kareya ayirradote ayirradote luumanawiyo ayirradote ayirradote luumanawiyo. Mitte maate giddo miiloomittete birra baantannihu dirunni sase xibbenna lemoo birra callaho. Kayinnilla owaante afidhannoti maate wo'mate. Xa yawo baalebeete'yaati fushshinoehuna hakkuyinku bexaami qaaqqu xissamirona anera jawa jawa raati uteo yaate jawa agalgilooteeti uteo yaate. Mangisarraatanya baalebeete isi hakkiya xissame diegennewona qaaqqi'ya lame gee mitte gede afoommana aninma duucha hige xa'moomma qaaqqu mitte hige xissaminoena hige isiha ikkirono anera jawa raati uytaahu yaate kaa'lo assitawo yaate. Xa xagichu noowano lemisaale tini umuyite amox umosinni me''e birraatiro anfoyi. Fushshiishi'neenna jawa gede kaa'looti. Ane ደግሞ ተከታታይ xissae daafo ise la'ne dayemmanni. Kawiicho aye xissono yaw noo geeshsha yinayi garinni ikkiro referete geeshsha ikka yinayiti Yirgaalamete Booni geeshsha referete geeshsha jawu xissu geeshsha yinayi yinayi hee'noyina xa ninke hee'noommo geeshsha kune horonsi'nayi hee'noommo. Konne fushshewo manchi yaw Maganu woro yaw hee'ni geeshsha Maganu rooruna Maganu woro horonsi'nayiho konninni ikkiro lowo geeshsha hagiirraamo ikkinayi. Fayyimmate ogeeyye baddeeti affinohu xeena mediine woy fayyimmate woowe ayera noosiro ayera nookkihoro badde affino daafira badateno lowo yanna duucha noonke fayyimmate ogeeyye giddo roore anga diqarrantawo yaate. Hasiissansa owaante danchu garinniiti uyinanninsahu yaate. Ku'urira kayinni layinkihunni womaashsha baaxxe akka'mannorira yaw kaardete mineno baateeti akka'maahu, laaboratoorete baaxxe, farmaasete woy xagichu mine baaxxe, goxewoha algu waagano baaxxe, algu waaga saamintete giddo me''e hashsha galiyo yineenna fulanno woyte baaxxeeti fule harannohu yaate. መድኃኒት በደንብ አቬይሌብል እናደርጋለን። ውል በገቡት መሰረት ውል ገብተዋል ኦልሬዲ ዋንስ። ስለዚህ የገቡት ውል የራሳቸው ነው። እሱን እኛ ከኛ የሚጠበቀው ማቅረብ ነው፣ እናቀርብላቸዋለን። Sheemaate e'noonni garinni ikkadu xagga wo'mitanno gede assineemmo. Laaboratorete owaanteno ikkito woleno ikkadu garinni afidhanno. Miilla ninkewa xisso xagisidhara dagganno woyte ditootaayyeessineemmonsa. Uyneemmonsa owaantenni hagiirraammaho. Fayyimmate wowe jawa horo afidhino. Anfummonte gede dagoominke xissote yannara ikkanno woxe suuqira dirosino. Hedeweelcho xisso amadduro woxu hoonginni hakka'ma hooge reyannohura fayyimmate wowe miila ikka lowo irko assitanno. Bagaya taraarchu gubbaya halaalchu sisine kareya sisine kareya ayradote ayradote umanawiyo ayradote ayradote umanawiyo. Mittu woradira heedhanno miilla olluunni kayise gobbate giddo afantanno hiittenne fayyimmate uurrinshubbarano xagisi'rate qoossonsa agarantinote. Kuni ikkara dandaannohu kayinni woradu gashshooti xagisi'nanni fayyimmate uurrinsha ledo miillate daafira sheemaate eirooti. Xexichu xa ninkewa refereteeti akka'maahu. Kowiicho wule de'e woowe yaate baatooshsheho. Xa ninkewa akka'maahu koo'o raa uyinoyinke garinni hulate kilaasteere yaate. 0 አንድ Abarra Bongoodu, Bocceessu, Wiixa Bonu, Oddoola Kuru, Carbeessunna Daarra Otilchu woradi. Hakkii akka'maa gin xexichu referete daanno booni. Ninkewa woowe eokki daafo hakkiinni referete woraqata raayyiha ikkiha ikkiha ikkiro hakkiinniiti raa yaanno. Albano albi dirira koye hulate hee'rino nooe. Hulate hee'rino mudheenna heedhaati nooe mediziine. Atteeni qaxxale xa haaroonsine woradu fuli beete wole woradinke garinni wole fushshira hasiissaa yiteenna hatteeno xa haaro fushshiroommote tini xa layinkite yaate. Albano tennera dambanyinatetenna mittimmate mangiste abbiteyo higge garinni macciishshe kainti albano mudheereemmo koye hulate woradi. Hulate woradite tini xa xeichu fuli kawa mudhoommote. Kayi albaanni ninke macciishshinoommo gari wo'manka owaante afi'nanni mitteenke calla mediziine mudhiniro inde Hawaasa ikko Addis Ababa geeshsha afidhinanni owaante neenna macciishshineeti ko gari raayinoe. Xa ko gari ko gari assinayi kilaasirete gari bandoommo yinayitano afaa ga'yaadniiti daommono hakko garaati. Yaw woradu kalaqa injooti ninke taakkaame insara xa kuni beetti ninke woradi ledo qooxeessaho Xexechu katamira kawaanni nooho. Insa woradi kayinni Boona masseeti wule eino. Konnira bayichu fanfennino ikko tenne xeena madine murtusu yannara woy woxe adhu saatera ati afi'rattohu Boonaatinna Xexichaho yite dikultinosi. Kula hoongete gattono heedho kayinni ninkewa einohu isi daye ninkewa horo afi'ra hoongohu woradu ea wule baatooshshe mangiste baattahu ninke ledo wule e'e taakkaamensa kiiro ninke sasu aganinni horonsidhinohaati hisaabe ganne annu annuyaati kaffaltaanke yine agadhineemmohu. Hakkuyira woradinsa wule einokki daafira Daarranna Cirooni eo lawinori ninkewe horonsi'ranni no. Bagaya taraarchu gubbaya halaalchu sisine kareya sisine kareya ayradote ayradote umanawiyo ayradote ayradote umanawiyo. Mittu miili 303 birra baate umisirano ikko maatesira xagisirate owaante afi'rannohu mittu dirira callaati. Diru giddo lowo kummara kiirranni woxu fulonni xagisi'riro nafa miiloomittehu gobbaanni baatate digiddaawanno. Diru goofiro kayinni wirro miiloomittenniha baate wowete daftarasi haaroonsi'rate gadacho noosi. Horo afidhinanni xagichunnino jawaante afidhinanni yinanniricho kaa'litaa mangisteno kaa'litaana kaa'lo kaa'lineennaati hee'noommohu hakka woyte hige xagicho. Hakka waro akka'mitto hakkuyi hanaffe lame xibbe Ee akka'moommo. Aye aye akka'mitto aye akkamitto hakkuyinni? Hakkuyinni mine gashshaama'yano akkamoommona akkama hee'reennanni hatti kayinni Maganu fajjo gara ikkitu. Makkitu? Alametenni hadhu. Qaaqquullu ama wone iima. Xa tenne qaaqqote ama dinose. Niri gimbooti giddo hadhe. Kuni owaante uyinohe bashsho mama mama akka'maati konninni? Bashsho kawiichinni mare Yefirete geeshshano akka'moommo. Sase barra ikke kowiichira dayittonkuna hidhitto xagicho? Xagicho hidhanni noommo saante gosawi adhe mannuwi adhe giwona xa konne ammane dawommo ani Maganu woroonni konne ammane dawommo makeeni'yatanna qurse'yata adhe dawommo. Xa kayinni baati cufanteyona yini yannara baaxxanni noommo. Baatate korkaati maati? Mayira baatisiissu? Ee haaroonsi'ri yiteenna hakkuyi gariiti noommohu. Kayinni ko'o diloosameyona loosamanni no ko'o. Konne kayinni xa baati yinie yannara hige baatummo hige masseemmo mangiste yiteyo gobbaanni difuleemmo ishshi maahoyye yine baatanni noommo. Owaatamaano qarrisate ikkikki owaatamaano mittu manchi baaxxeyo birrira mittu diriraati horonsi'rannohu. Mittu dirira horonsi'ranno. E'ne wule e'neemmo wote aqaabe higge mereeroho heedhanno wodho no. Hattee wodhora sasu sasu agani kiirooti baatooshshe baattaankehuna hattee wodhote giddo safarroyirichooti kuni. Sase agana wo'meenna 10 barri gobbaanni sa'aa wote owaante uurrisate fajjo ninkera no. Insa kayinni yaw xaa geeshsha noori ninke ledo eo manni maa lawa yinayita woraddayita kayinsiro mulenke heedhaati yaw loossaahu. Mitiimma heedhao ikkirono owaatamaanote kasseenyana qarru hee'rao ikkirono ninke ledo hawarro soodo xaaddanniiti dagge loossaahuna wodhonsa garinni wulensa garinni ninkeno owaante uneemmo. Dagge kayi yaw diru mittoho wule e'ao garaati noohu. Miilla wonsha hasiissaari maati ki'newa daggaa woyte? Ninkewa daggaa wote lamu daniiti yaw buxichu buxicho yinayihunna umisi baaxxa dandaanno yineenna yaw bandeena mattawoqiya amadde daggaana konne mattawoqiya annu annuyiti mini maateti foto aanaho nooha hakkoyira maattama woraduyiha gannoyiha daftaransa adhite daa hasiissanno. Daftara hawe dayino manchira uyinanni gari dino owaante. Hakkoye amadde dagguro miillayiwichi agarranni haja tenneeti. Xena madiinete sase xibbeetinna lemoowe xaata ikkiro. Sase xibbenna lemoo mittu diriraati. Mittu diriraati. Mittu diri sairo owaante aanno kuni daftaru? Diaanno. Diaannona alba hegeraa yinanni hee'noonni daafira koo'o kayinni loosamanni noo daafiraatilla yee tiige abbiroommohu. Afummona kayinni tewo aggaxame xisso abbummo kawa. Ise cufantaate afoommo. Cufantaate afe kae didawommo. Gatto anewaati. Dagaya daraarcho gobba'ya halaalcho sinsinne kareya sinsinne kareya ayirradote ayirradote niumanaawiyo ayirradote ayirradote niumanaawiyo. Fayyimmate wowe owaante miila ikka hooga kayinni lowo fulora reqecceessitanno. Qaaqqu xissameenna iso hakimete haa're abbommo. Fayyimmate owaante horonsi'raancho ikkootto? Xeena madiine dixaqqa'mino, dihoroonsi'reemmo. Ninke albaanni sammine xaqqa'mineemmo daafo ge xaqqa'mite duucha woyte kultanni noona dihoroonsi'noommo. Horoonsi'rayi horoonsi'neemmo yinanni horoonsi'nummokki hee'noommona muli kawaatilla hige konne ninkeno duucha woyte macciishshinoommona albaanni hakkeya xiqimesenna gudaatese duucha woyte aggaxame togoori aggaxama woytella dangeemmona mannu ge qarrami woyteetilla afaahuna duuchawano duucha woce fushshine ha'ne rosa hoongoommo daafootillana xa kayinni xaqqa'mate xaqqa'mino manni lowo womaashsha gatisayti noohu qarrunnino gatayti noohu mancho aqimesi aliidi likke loworichi fulaa woyte hakku gedensaanni Fushireetilla mittoricho afaahuna iilline xaqqa'mina geeshsha leellawo gewo daafootilla ikkina wolu qarri heereenna dikkino. Hakko mite xisseennae hakko daa. Xeena Mediinete yinanni noona ate afoo ati Xeena Mediine? Ege hattonanni afoommona. Ee. Balaxxe ise mayira hidha giwitto bashsho? Hatti gedi togo assina togo assata anfoyya mannu naxa hidhi gede naxa laira lawi. Xiwamaakki alawi? Naxa naxa noohona lawa dhiwamma tufraa lawa. Tenne kayinni fushshi'noommero diwoyyaawiyya? Ise konne woyyaa coye miila ikka hongayi hasi'ra hongayiri dino be. Woyyaa coyira di xa coye gedera wona woy hara hogoommo tenne siqqo siqqirummoro hareemmo yitawo woreeti anga amadoommo. Diwoyyiteennaati hatto woyyaa coye afi'nummoro ninke ma assinaa gimbe. Xa kuni ki'ne baantayi yitinanni birri baantayihu shiima birraati, sasu xibbe shiimicco birraati. Rosa hongoommo daafonna duucha woyte xaqqa'ma hongoyi daafo ikkinnina xa wolewa hinge ha'nirono ikko baantayihu birru xa yannate kawa lowoha ikka yite rahe noohuna konne xa ranke ka'neentinni owaante afi'rate widootilla. Koye sase xibbe aguri roore ikkeennano kaffa'line ka'ne afi'noommoro danchahona kaffa'la hoogate alba rosama hoogate dillana ani xaanni kaffale jammare kaffa'lineenna xisso hoggeenna salaameteeno diru diru kaffa'linanni ikkiro mittu gudaatinna mitte mitiimma nookkiha kaffa'la dandiinanni hee'neenni rosa hongoommo daafootilla ikkinnina xa kayinni anino kaffa'le kaeentinni beeqqaancho ikkummoro dassi yaanno na kayinni kaffa'le kaeentinni xaqqa'mawo manni lowo geeshsha lowo woxesi gatisiranni lowo geya kaa'lo afi'rawo gede la'nayinna hasaambayi hee'noommo. Ninke akkawaawirano duuchu manni xaqqa'mayi noona ninkeno xa xaqqa'mate widiraati hinge ha'nayi hee'noommona anino xa xaqqa'meemmo kawiinni harunse kaeentinni tiyo ga'aati yuummokkinni hasiisaaricho baate kaeentinni kaffa'leemmo yitawoti nooe. Fayyimmate woowe heedhoommesiha ikkoommero konne baala dandiitawati hospitaale dolcheno xa'mitukkinni mulla hikkiminnu owaante uyite harissawosi yaate. Konni daafira xa fulote reqecci yaanni noohu hiikkoyeti yaattota abboottote heewisiinsiha ikkiro fayyimmate woowe noosikkihu womaashshu fulora reqecci afamawoti ninkeno bande fushshine mageeshshi geeshsha reqecci yaannoro la'nanni hee'noommote yaate. ጤና መድን ካለው ሙሉ ሰርቪሱን ያገኛል። እንግዲህ ከቨር የሚደረግለት ያው ጤና መድን እንትን ስላለ በመንግስት በኩል ነው ማለት ነው። Miila ikkino manchi xagisirannita wo'ma owaante afi'ranno. Lawishshaho sukkaarete xisso, mundeete xiiwora, wodanu xissoranna woleno hospitaalete xaginsara dandiinanni xisso baalira baatooshshiweelote owaante uyineemmo. Miila ikka hoogoommero tenne baala owaante diuyineemmo. ጤና መድህኔት yineemmotera mannu ea digiwa eate qarru dinosi. Qarru maati? Woxesi baaxxihu gedensaanni fayyimmate xaawira mare xagicho hooga gobbara sonkayisi yaate. Konnira tenne hospitaale ledo e'noommo sheemaati maati? Konne fayyimmate woowera daanno manni mittuno xagicho dino gobbara yineenna raakki gede assate loosooti loonso. Konnira honsayina honse peresente ikkanno xagicho hospitaale insara amaddawo gede assine hakkaanni qole insa baaxxitewo woxe insa fushshidhewo fushshaato hospitaaleteno aganu aganuyi qollayi loonsita kaajja yite hariyohu yaate. Tennenni kaeehunni daganke massitu huletti shii asira arattira woyyaambe dagguta fayyimmate woowera ፍላጎቴንሳ leddayi leddayi hadhihu dambete yaate. ስለዚህ konnira xagicho hooggaakki gede owaantete bunshe heedhaakki gede kaajjinshummo gedensaanni qaxxita daga fayyimmate woowe jawaatu gari adhitawo gede assateeti. Illacha dambete insara tunge. Tini kaa'lo mitte fayyimmate woowe widiidi mannano jawaachishshu woleno jawaachishshiyo tenne kaeehunni hospitaale jawaattayi hadhe xa kayinni hakkii sa'e dagate xagichu mini geeshsha fannayi gedeeti assiteehu. Tenne assinohu mayiraati? Hospitaalete giddo noo xagichi ajaaha ikkiro hakkiicho waagu wudde ikkaha ikkiro dagate xagichi mini waagu woyyaaha ikkino daafo ammaarraace xaano layinkita yaate. Layinki doorshansa dagate xagichu mineeti fannoyihu. Konne dagate xagichu mine qoqqowu gimmaashe miliyoone birri geeshsha irko asseenna konni kakkaooshshinni lae umita ikkite umi hospitaale hulayiti umita ikkite dagate xagichi mine fante owaanteeti uyitayi noohu. Wona hospitaalete mari hoogihura dagate xagichi minirano massine hatte hospitaale fa'nitewa ikkino daafo aleeno owaante afirawo lamenka wido owaante aatenni daganke yaw hospitaalete afidhawo xagichu ledo xaadaase qarra owaante tirate widiraati hinge ha'noyihu. Xaa yannara wona la'inihu dagano uyitayi noo ayirrinyi daga uyitayi noo Mashalaqqeno woyyiyoreeti yitanno. Konni kainohunniiti kaimase la'ne xaa geeshsha noore la'nummoro irkinsayti ha'nanni hee'noommo. Xaano hakkii lexxawo gede assate woraduno umisinni woxeno gaame looso konneno yanna yannate shuqunanni roore kayi bayirreenya jawa adhitawo hakkono loosu massagaanchinna ogeeyye e'eoti dagankera uyinoyitaho sheemaate owaante garita uyinoyitaho umonsa qixxeessitewo garaati konnira iillishinohu. Konnira yaa woradu dagano woradu massagaanono ogeeyye hakko loossaatino hakkoye massagino ninkeno jawa sharrooti assinanni hee'noommo. Sagaya taraarchu gubaya halalchu sisine kareya sisine kareya ayradote ayradote umanawiyo ayradote ayradote umanawiyo. Fayyimmate wowe owaante miila ikka jawa horo uyitannohu miiloomittete hanqafamino manniraati. Tenne kaayyo horonsira busullete yannoomitteteno. Fayyimmate wowe miila ikkatenni kaayyote horonsiraano ikkino yitanno aantanno sokkanni qixxaawonke gumulleemmo. Keerun. Tenne albaa gaxarete qaaqo rodoo adhissanteenna jawa birreeti fulteyo insa difushshireyo indagaaxaame sa'eona mittenge umosi yaate jawa birreeti fulteyona hatte bexaami jawanna jawu gedeentinni hagiirrulla macciishshame anera yawo dancha simmeete yaate mite yanna tini demo ashaggare yanna ikkiteyo birre datoottaa hoongara dandiinay maala ikkino daafo indagaaxaame xissammiro birre hoogiha ikkiro woy birra hasi'neemmona maa yinanna godda'ammara dandiinay lende ise ikkiteenna godda'ammayikki gede indagaaxaame ise heedhuha ikkiro adhine dondayi dangeentinni qarru nooha qarra layi'ne xisso heedho xisso layi'neentinni siraatu adhineentinni tikikkiletenni baalemu asinaggaddeenna muinsa gari adhine la'nay. Birra fushshiroommohu xa hige gobbaadinni hirra hee'ne afitto halaale coyi'niro xa kumenna mito lamalu xibbi geeshsha marino hakkeeshshaati. Qursi ledo hakkeeshsha marawo halaale coyi'ra hasiissa halaale coyi'ne baattote iima hee'nannina hakkeeshshi geeshsha marino. Hakkoyeno ra yaanno mereeronku axxafe sayisanna soodo qurse misaho sayisannaati. Ninke manni mittoricho horonsiri gedensaanniiti roorenta afara chaalaahu. La'ni gedensaanniitina afa chaalayona horonsi'niro jawa geeshsha kaa'lo noosi yitaati nooe. Horonsireyo fushshiyokkihu heeriro fushshiro በጣም danchaho yitaati nooe anera. እንደ ባለሙያ ማስተላልፈው መልእክት ምንድን ነው? ዛሬ ጤነኛ ሆነህ ቁመህ ስለተንቀሳቀስክ ጤነኛ ነህ ማለት አይደለም። መቼ እንደሚያምህ አታውቅም። ቀድመህ ጤና መድን ወይም ውል መግባት ግን ለነገ ዋስትና ነው የምትለው። Ane ogeessu gede sayseemmo sokka techo keeraanchimmatenni millinsoommo daafira ga'a dixissammeemmo yaa dikkitino. Balanxe miila ikka kayinni ga'ara wowete. Mittu mini anni miila ikkiro umisira calla ikkikkinni maatesi wo'mateeti. Konni daafira fayyimmate wowe owaante miila ikkate budi heerinkero danchaho. የዚህ ጥቅም ተጋሪ መሆን አለበት ማህበረሰባችን ነው የሚለው። ያው እንግዲህ እኛ ያው ኦልሬዲ ውሉ ይኖራችሁ ይምጡ በበኩላችን እንደኛው Sayiseemmo sokka tenne xeena medinete ledo amadanteoti mannu wo'munku dandaami deerrinni xiqimte mittu hanaffe woradda qixxaabbe no. Darasanyu qixxaabe noohu hakkoye baantayi birra baate rahe owaante afirate wo'munku manni hakka hige bobbahiha ikkiro dancha. Xa ninke mangiste sarratanyi fajjinonkekki daafo ikkina ani xa laoommo daafira mageeshshi horo afi'nayiro laoommo daafira fajjinoe ikkoomero techo ani umi'yano eemmo. Xeena medine ea bunxoe daafira kaffa'nanni birra ikkikki meessiniiti fayyimmara balanxe ka'ne qixxaambayi hee'noonni haja ikkiteyo daafira mannu wo'munku minalbaati miidiyahono shiqaa wote tenne harunsawo manni isi ayewa e'nayi yitaata woradu borrote xeenu borrote mine tenne hajara worroye manni no hakkoye manna mare hasaawise qawalete deerrino qawalete sira askaajootino tenne haja astabaabbartawo mannooti noo daafira hakkuriuu ledo mare xaade kae rahotenni xa tini yanna fano ikkiteyo daafira qixxaawe kaffa'la woyyate. Korkaatuno xa xagichu deerri lemuu birri hirra hee'noyi xagichi lame xibbenna ontaa birra eo ikkiro mitte opiraasore loonsiro lemoo sajjoo kume birre mangistete mine baaxxaraati. Sase xibbenna minaamne birra baantayihunni balaxe baaxxiha ikkiro di mittu manchi owaante afiraana beesebete giddo noohu xaqilaallu afirara dandawo. Hattee wodhinoyita seeru fajjawo garinni ammuwa laeyo manchi wonsha dandawo daafira sayiseemmo sokka heedhuha ikkiro wo'munku manni hakkichira hige bobbahe angasi daftara amade fayyimmasi daafira balaxe qixxaawo assiha ikkiro yitaati nooe mitte. Layinkiti demmo tenne haja la'awo bissara yee sayiseemmo sokka nooti amuwunna qaaqquullu owaante natsaati uyineemmohu. Yaw bashsho amadante daggiyote xagicho natsa uyinanni. Mitte ama opiraasoone loonseenase ilte fulte minisera hadha geeshsha 6000 birri ale hospitaale woce fushshita. Konne birra baatate yaw mangisteteno lowo geeshsha kabbaade ayitarihu xagichu waagi lexxi kiironni baatooshshu birri xa ninke 2.8 miiliyen 3 miiliyenera shiqqino birra 2014 maarote diri giddo tenne owaantera amuwunna qaaqquulleho calla uyine agurroommo. Hakkoye mitu hidha dandaannokkihura daafira jawa geeshshaati qarrammanni hee'noommo. Mangiste tenne minaalbaat xeena mediinete ledo amadisiisse tenne fayyimmate woowe ledo amadisiisse qarramino mannira yaw tira dandiinanni. Kayinni ku'uyita unkuwaan kevere assate ontaa peresente mannu kaffalaa gara assate woy xeena mediinete ledo tini haja linke ikkitawo gede assituha ikkiro yitaati nooe. Xa mitte shuroppe lame xibbeeti, sase xibbeeti, shoole xibbeeti mitte shuroppe hidhinanni. Fayyimmate woowe ikkino ma ikkate miila ikkate sase xibbenna lemoo birraati kaffalaahu. Dirosi 16 ikkiwo qaaqqi baalu hakkiicho horoote afi'raahu yaate. Sase xibbenna lemoo dirunni kaffa'late yaate. Tini kayinni maati maati yaannoha ikkiha ikkiro mitto ragaanni afi'nohu afi'nokkihura kaa'late yaate. Mayyaate miila ikkiwo baalu xissamaakki daafo xissamihura fultawo woce kuni mannino gonnete mimito kaa'laa yaate. Iddirete gedeeti yaate wolu garinni. Layinkita sase xibbenna lemoo kaffa'le mami geeshshaati Xuquri Anbessu geeshshaati akka'maho yaate. Kawii kae Xuquri Anbessu geeshsha hakkoye sasu xibbi lemuunni isi adhara dino. Mayira? Woradinkera akkama dandiinayre woradinkera akkamma. Hakkii saeyore Irgaalame sonka. Irgaalamete saeyore riferaale masse. Riferaaletenni Xuquri Anbessa raano ikkiha ikkiro woraqata leellishayi hara hasiissa. Xa woradinke gedeno sajjoo shoyilloo kume lemoo kume hikkiminnaho tonne kume baaxxe daye ikkitawo hisaawe akka'minohu kayi sase xibbenna lemoo birra kaffa'liho yaate. Kuni loworichooti mannaho kakkaasay haranno. Sukkaarete bashitanyota la'nummorono hatte likkenni lowo woxi fulaansareeti gatayi noohu yaate. Irkisamate wole buxichu buxichi no. Konne buxichu buxichira mangiste woradu sajjoo peresente fultawo woce giddo hakkoye sase xibbenna lemoo kaffala hasiissaasiha sajjoo peresente woradu, lamalawo peresente qoqqowu mangiste dandiiteenna isi aano xibbuyi xibbe peresente shaffanneennaati loosi'rayi noohu yaa dagate taalloonyira. Silezi ku'u ko'eetini lexxitayi hadhoommero daganke fiidhe xibbe peresente woradaho nooti e'e hadhoommero mittu manchino qarramikkinni hikkiminna xeena tequamateteno yawo fayyimmate uurrinshara xaggano ajjukki raa yaara dandaanno. Fayyimmate woowe giddo miila ikka xa xagichu waaga xa hikkiminnu raa gatissaata ikkiteyo daafira albira kayinni kuni waagi xa koye calla deeraho. Sasu xibbinna lemuunni calla deeraho. Eiu ku'u texeqqaame ikka gedenoo eanno waaga lexxa eara hara dandaanno. Konni ledo amadisiisse yaa daganke tenne kawaa qolte mashalaqqeno adhite konne coyeno horonsidhawo gede baalanti Sidaamu dagano woradinke dagano kawaa qole sokka sayiseemmona harinsho tenne.